Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Number one, Meyu Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Sabah al khair. Añí antokkán Burmese lekáler hóbor tuli diya, ére duwá maincór foto dehá diya. Yián ére ki likké dé, yián baiththá gorí onoráre ekkána gorí buzái dine, baade kissú hotá hoiyum añí. Ére gaunzi hoóde headline maze likké dé, Ukiyar Rohingya refugee camp ottu ARSA gaunsa mule, ARSA gaunsa mudda loiyóre dui zon manúic dóijje. Ki hoiyé dé? Ukiya hoóde Bangladecór Ukiya thanar Rohingyar refugee camp ottu ARSA gaunsa mudda loi ezzon loi, tará dui zonoré Bangladecór fulice dóijje hoóde. Nize to aró lamba likké, añí to lamba no zair. Toi ibá midiyar nam óilde Aishara Media, Aishara Channel hoiyóre channel kúli dé. Añí hámica onoráre hoói dé, Rohingyar bútore ek dhoilla gom no. Rohingyar gurattú cíñor uggúa no, gas uggúa no. Rohingyar bútore dhoilla bodhoilla oinno oinno gom ókkol niyaiyóre Rohingya kúalaiyóre, e thaim ibá forsot ibá loiyóre Rohingyar búttu thiañ hamai loi zargói, Rohingyare Rohingya, special Rohingya zará asé ítarare fitna bazai di hoijja lagai diyóre, ine toñca sar di. Buzón né, ine duniyare zate bodnam gorédde Rohingyare, special Rohingya zará asé ítarare. In media óiye dé, añí hámica hoói dé, Uriyar fuaindor media. Oinno borgua, Aryan koum, íntittu Rohingya ói aiccé. Kiyólla Rohingya tarikot gile Rohingya dinor uore no accíl, din mani din kobul goijjé dé. Ei hísabe Aryan ottu Rohingya koum ói aiccé dé asé, Borguattú Rohingya koum ói aiccé dé asé, Bachan zat, Bachan koumottu Rohingya koum ói aiccé dé asé, ói asé, Arbi koumottu Rohingya koum ói aiccé dé asé. Buzón né? Hín dhoilla bodhoilla koum ókkol miyai dé ére bútore Uriya hoóde uggúa zat asé. Uriya beci deri hotá no, Bortaniya zamana maze Bormare beci omsai gore dé asé, Bortaniya azadi di bade Uriya ókkole thar pai, ére tái no fare bicara. Uriya dé iyettu. Ibar nam diye dé buraburi ókkole Uriya dé dai. Buraburi maincé yat táibo, ítarattú fusár loi zaibo, Uriya dé dai uggúa óiye Arkanot maze bizone. Uriya hín asol maze Rohingya ye no, Arkanor bacinda ye no. Bormare zettót maze azadi di félaiye Bortaniya ye, in Uriya ókkol dai dettu. In enti giyé dé, foijjonto giyé dé, bekkún buzón né. Héndilla manúic kettú ére tágil goi. Kissú dai ene ar kissú tágil goi. Hín ére tura mura leháfora goijjé. Asol maze Rohingya no ya. E dour ibár maze híne Rohingya kúalai e Uriyar fuain ine endilla endilla dhoilla bodhoilla media ókkol kúli bana sirif Rohingyar dormiyanor maze fitna adde fasad bazai di Rohingyar bodnam gorédde. Onorá só, zará fori zano, añí fori bolla no sai, onoráre buzái dibolla no sai, baiththá gorí buzái diye durumma buzi faro. Tuáñttu ARSA r gaunsa dóijje, ARSA r fuain dóijje, ARSA ze dóribo dórok, ARSU dórok, ARSA dórok. No buzón ekkán gurut gor, ze dóribo dórok. Hínoré cupaibolla no tuáñra media kúllo dé, tuñí Rohingya hoddé no ni. Media lorai hoó diba, media zuddó iba tuáñra gorí no zano. Kúb bála zano. Afosor maze tuáñra ín gorí zano. Oinno oinno koume, Moge, Bormaye zodi ARSA, ARSU hoile uddúa, yián no, yián misá hotá, yián Bangali, wagaira wagaira endilla hoiyóre tuáñrattú yiánoré, yáni yiánor loi zuddo jahad gorá foitto dé. Ehón endilla no. Moge Bormaye hoibar agottú ARSA no óileyo ARSA, Bangladeshi óileyo ARSA, ARSU óileyo ARSA, oinno de asé, Ari Sandal hín óileyo ARSA. Te yián hoiyóre tuáñra mediar maze, koumor dormiyanor maze fitna bazai do dé, ó Uriyar fuain ókkol. Tuáñrattú ekkúra akol nai. Tuáñra bát hoó dé insánor, insánor fuain no tuáñra. Rohingyar dormiyanor maze kiyólla tuáñra fúna kiyólla hoijja bazai do. ARSA no óileyo ARSA, ARSA óileyo ARSA hoiyóre tuáñra Moge Bormaye tulibar agottú tuáñra ki buli, tuáñra Mog, tuáñra Mog suda hotá de tuáñra iye. Mog suda no hono tuáñra. Aiban ókkol, ói januar ókkol. Tuáñra ki, tuáñra de, tuáñrare Borma hókumote no nibo, Moge no nibo, añí yar agottú loi hoiddé no ni, ki óiye er, Bormaye ki hoór, Moge ki hoór fúno. Tuáñra Bangladeshi boni no faribi, Rohingya boni no faribi. Tuáñra nofsor uore tuáñra hañdo goi na, báfa sinta goró goi na. Rohingyar bútore guli gela tuáñra fitna bazai dor, aibanor fuain ókkol. Bát no hoó tuáñra, januar ókkol, tuáñra bát no hoó. Ín hotá aró hoilé beci hoó foribo, fura Rohingya koum. Íne, ínor loi ki suluk gorá foribo, onora báfa sinta goró. Special zará Rohingya asó, itarare hoiddé. Íne hámica endilla Rohingyar dormiyanor maze fasad bazai dito, fitna bazai dito. Ín hono Rohingya no, ín hono Bangali no. Buijjó né? Ín hodún báca koum. Uriya hodún. Ei Uriyar fuain de ín gorédde. Buijjó né? Mediar lorai hoó de, mediar zuddó hoó de, íba no dehós tuáñra. Oinno oinno koume Rohingyar kélaf lekíle uddúa yiánoré kafuwe gorí de íbare hoó de mediar lorai. Ebbar ARSA óile uddúa, ARSU óile uddúa, Nobi Hosén ekkún gurúfor fuain, ARA óile uddúa. Yián no, Mogor mediattú lekíle yián no, hín lasi etattú golot óiye de. Ítara de asé Rohingyar uore zaf gorédde. Héen hoiyóre gorá foré de media lai. Moge éilla gorí gorédde. Házar házar media ókkol asé Mogottú, Bormattú, buijjó né? Te tuáñra hoógga manúic Uriyar fuain omole goni faribó. Fitna basor fitna, nazayes fuain ókkol. Tuáñra iín goródde kiyólla corom no goré Rohingya fualai, háiwan ókkol. Rohingya loi tuáñra loi ki taalluk? Ói januar ókkol. Óra Uriyar fuain ókkol. Tuáñrar ki hál óibo? Tuáñrar nofsor uore tuáñra handi goijjó na? Báfa sinta gorí goijjó na? Mumkin óiye de tuáñra hono Arkanot zai no faribi. No nibo tuáñrare. Mog Bormar hotá no hoic, Rohingya yó to no nibo tuáñrare. Hotá buijjó na? Kene Rohingya to giyar maze, zagor bútore goli ar tuáñra endilla enkela goror, kene óiye de? Tuáñralla buli Arkanor zominottú Mog Bormaye special Rohingya asé, Rohingya asé, ítara to duñraiyé de. Tuáñra goli lade sur gorí. Añára eçé hoi no fari de. Nizor uore aizar gorí tola hoi no fari de, tuáñra Rohingya nam diyo de yíanolla. Rohingya kol de yíanolla, nizor uore aizar gorí de yíanolla, añára hoi no fari de. Kú eilla re Bengali tuáñrare hoó de. Tuáñrare añára háñce háñce zaga diyóre beci ham hóraf goijjí. Háñce háñce zaga di, aille rakí, engorí ere tuáñrare añára sómolli de. Musolman kuwale de, kuwale de talawa. Aijja Rohingyar fit bor. Tuáñra bát hoódde insán no tuáñra. Tuáñra ki goru sóol? Tuáñra to demak nái. Háiwanor fuain ókkol, Uriya ókkol.